Polskę i Litwę łączy historia sięgająca wieków. Razem tworzyliśmy potężną Rzeczpospolitą wspólnotę narodów, która wyprzedzała swoją epokę. Lenkija ir Lietuva sieja šimtmečius besitęsianti istorija. Kartu sukūrėme galingą Lenkijos ir Lietuvos valstybę, tautų bendriją, kuri pralenkia savo laiką. Dziś Litwa to nasz kluczowy sąsiad i sojusznik We share w a regionie. common vision for Współpraca peace and wojskowa i stability. energetyczna wzmacnia bezpieczeństwo całej Europy Środkowo-Wschodniej. Šiandien Lietuva yra pagrindinė mūsų kaimynė ir sąjungininkė regione. Karinis ir energetinis bendradarbiavimas stiprina visos vidurio ir rytų Europos saugumą. Łączą nas projekty gospodarcze od Rail Baltica po energetykę. Ale też więzi kulturowe, językowe i obecność Polaków na Litwie oraz Litwinów w Polsce. Bendros investicijos Rail Baltica geležinkelis žmonės pasienyje, Lenkų mažuma Lietuvoje. Przyszłość naszych narodów leży we współpracy. Ramię w ramię możemy bronić interesów Słowiańszczyzny i regionu. Mūsų tautų ateitis bendradarbiavime. Susikibę rankomis galime ginti slavų ir regiono interesus. Relacje polsko-litewskie to fundament naszej siły. Historia uczy, że razem możemy więcej. Lenkijos ir Lietuvos santykiai yra mūsų stiprybės pagrindas. Istorija moko, kad kartu galime nuveikti daugiau.